to love me. Only lonely wanna gracias. Buenas noches. Ope. ¿Cómo están? Vamos a empezar a huevear. Ya. Dice así. Señores y señores, lo que verán a continuación, no se parece en nada a las dos películas anteriores. Si les gusta, bueno. Si no, váyanse a la chucha. Es que debo hacerlo todo. ¡Espérate, weona! ¡Espérate! ¡Ay, que hay colega esta noche! Pero alcanza a ser número maricona. Por amor, esta noche yo saldré a algún bar. Si no me escapo de ella, va a acabar. Con esta fuerza de voluntad y me va a dejar la tulita enferma. Es que debo hacerlo todo por amor. Quizá esta noche yo saldré a algún bar. Quiero sentirlo todo de verdad. Este caso en realidad es vida o muerte. Necesito una corneta fuertemente. Ay, quíteme esta fiebre. Muchas gracias, muy amable. Gracias. Gracias. Thank you very much. Woo. Thank you very much. Vea, ¿en qué lleva ese un oído a la Antártida y a un panadero? ¿El oído a la Antártida a un panadero? Sí. No sé. En que el oído tiene tímpano. ¿La Antártida? Tiene tímpano. ¿Y el panadero? Se levanta tímpano. Oye, esta va a quedar la media cagaquia. Pero tú sabes lo que le dijo Arturo Bra a los peruanos antes de saltar al abordaje. ¿Qué le dijo? ¿Cantó Pedro Mesonellado, no? Hoy hablando de canción. Sí, ¿qué pasa? ¿Sabe la canción del cine? ¿La canción del cine? Sí. A ver, canta. Esa que hice. Cine vas a abandonar. Piénsalo bien. Sí, me salió como la... Oye, ¿y tú te sabes la canción del Tunio? Perdón sin ofender a nadie. La canción del Tunio. A ver, cántala. Esa que dice. Tunio sabía nada de la vida. Chao. Oye, hablando de Tunio, ¿ya? ¿Sabía que había un niño chico que le decían el Caretunio? ¿Yo? Todos los amigos le gritaban al cabo chico, ¡Caretunio! ¡Es el Caretunio! ¡Caretunio! Y el cabo Tunio, el cabo chico. Sí. Cabo chico va donde la mamá y le dice, mamá, ¿sabes que todos mis amigos me dicen Caretunio? Todos mis amigos me dicen Caretunio. Mijito, cuando su mamá le diga Caret... Cuando su amigo anda medio hueonado, niño. La mamá quería dos. Cuando su amigo le digan Caretunio, usted hágale. ¡Ya, mamá! ¿Contento el niño? Al tío. Y el cabo chico va a la cancha. ¡Caretunio! Y el Caretunio empieza. Ahí salió mejor la weá, ¿viste? Ya, 100 lucas menos para nosotros, weón. Ya. Yeah. No, está bien, está bien. El chiste no podía ser más fome, pero puta que salió bueno. Ya. Yeah. Oye. Había. Oye, pero si Esturnio no vio la weá, sí, pues. Sí, porque vio dos micrófonos, weón, pues. Ya. Yeah. Ya. Ven para acá, Condoro. Te están saliendo 300 lucas menos. Qué bonito. Grabar para ganarse un micrófono, claro. Bueno. Oye, tú sabes, mira, había una chanchita grande y vos? Una chanchita hija. Una chanchita y la grande. Chanchita hija le dice a la mamá, mamá, ¿por qué yo tengo el tajo atrás? Porque cuando lo tengáis en la cabeza, vais a hacer alcancía con...
Igual que... Ay, igual que había uno de estos tipos raros. ¿Y vos? Ah. Digamos un maricón, un gay. Ya. Se estaba mirando en el espejo, ¿ah? ¿Eh? Desnudo el weón, sí, pues. Estaba desnudo y se miraba. Oye, que soy precioso, la calle. Y tanto mirarse el weón, se mira el espejo y se le paró la corneta. Mire, que weón amarrar un maricón con la corneta para, po. Y el maricón se empieza a mirar la corneta y de repente dice, ¡ahora! Mire, había un cabo chico que le decían el carepoto. Ya, ya, seguir con la weá. Claro, es que hay que seguir porque, yo, para que los chistes salgan la raja. Y yo, Karen Raja, va a contar el chiste. El cabo chico le decía el carepoto. Su amigo le da. ¡Carepoto! ¿Qué? ¡Care Raja! ¡Care excremento! ¡Carepoto! ¡Carepoto! Y el cabo chico manda a mamá y le dice... ¡Mamita! ¿Sabes que todos mis amigos me dicen carepoto? Todos mis amigos me dicen carepoto. Mi mijito, cuando le diga a su mamá, va, no. Cuando a su amigo le diga carepoto... ¿Cuántos decía? Usted dígale, ¿a dónde la viste? Ahí no termina el chiste. Carepoto, mamá, no me le decía a usted, No, pues, dirán, carepoto, ¿a dónde la viste nomás? Y el cabo chico, demacrado así, con cabizbajo, cabo chico, se aísla y se va al río Mapocho. Pobrecito. Pateando piedras. Debajo del río. Debajo del río. No, debajo del puente, weón. El puente. Debajo del puente. Y justo hay un señor más allá que estaba trabajando, sacando arena a 3 metros de profundidad. Y el carepoto ahí venía y lo queda mirando. Caballero, ¿qué está haciendo? Anda a cagar para otro lado, cabrosico.